Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum, ürmetli cemaat. Cuma şerifiñiz, cuma künüñiz hayırlı ve mübarek olsun. Elbette ki, bizler özümizni musulman dep sayğanımız içün, özümizge musulman degenimiz içün Allahnıñ emri olğan cuma kününde, cuma namazı vaqtında alış-verişimizni, bütün işlerimizni taşlap, Allahnı añmağa, Allahqa ibadet etmege, Allahnı zikir etmeye çaptıq ve şuğa inanamız ki, atqan er bir adımımız, yapqan er bir areketimiz, yani camiye doğru, episi, inşallah, savap olaraq bizim amel defterimizge yazılacaqtır. İnancımız öyledir. Elbette ki, bu künlerge, bu saatlerge yetip olamağan din qardaşlarımız da vardır. Allah Taalâ onlarnıñ cümlesine rahmet etsin, yatqan yerleri cennet olsun, qabirleri nur tolsun ve eñ soñ barılacağı yerleri de cennet olsun. Elbette ki, ölümden Kimse qaçıp olamağandır, bu dünyada olğan er kes ölümni tadacaqtır. Ve onıñ içün, elbette ki, ölümni tadmaq, elbette ki, er kes tadacaqtır, amma nasıl bir vaziyette, nasıl bir keyfiyette, nasıl vaziyette onı tadacağı, o daa müim bir şey. Elbette ki, ezan oqulğanı vaqıt adamlar namazğa, zikirge, salâvatqa, duağa çapışalar. Ezan şimdiki vaqıtlarda, elbette ki, çoq yerlerge eşitile, öyle degilmi? Meselâ, saba ezanı, yatsı namazınıñ ezanı, er yer tınç. Eki-üç tane maşina yüre, eki-üç tane adam yüre, qalabalıq yoq. Şeer ortasında men, meselâ, Kebir camideki ezannı, işte, yatsı namaz vaqıtlarında, aqşam namaz vaqıtlarında tap Kuybışevskiy rınoknıñ o taraflarında eşitile. Elbette ki, böyle kündüz vaqıtta arabaların yürgeni ve gürültiniñ çoq olğanı vaqıtta pek eşitilmey. Amma gece vaqıtlarında, saba namazı ezanı vaqıtında çoq yerlerge eşitile. Çoq kişi bunlarnı duya. Allah Taalâ eki dane qulaq bergen epimizge. Allağa şükürler olsun. Qulaqlarımız çoq şeylerni duya. Amma o duyğan şeylerimiz bizlerni bir areket yapmağa iteremi, yoqmı? Yani, duyğanımız ezan, Hayya alas-salâh dep buyurıla, Aydıñız namazğa! Hayya alel-felâh, yani aydıñız qurtulışqa! Keliñiz, Allahnı añıñız, Allahnıñ evini boş bıraqmañız, Allahnı zikr etiñiz, añıñız, er vaqıt Allahnen, Qurannen, Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellemnen beraber oluñız ki, qurtulışqa irişirsiñiz. Aydıñız namazğa, aydıñız qurtulışqa. Bütün musulmanlar, elbette ki, Dünyanıñ qaysı çetinde bir musulman olsa, ezannı duyğanı vaqıt, Allahnı añmağa çağırılğan sözlerni eşitkeni vaqıt er şeyni taşlaycaq, alış-verişni, yani dünyalıq olğan er şeyni taşlaycaq ve Allahqa doğru çapacaq. Elbette ki, şimdiki zaman ahır zamanıdır, bizler epimiz bunı bilemiz. Çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peyğamberlerin soñuncısıydı. Ahır zaman peyğamberiydi. O vefat etti. Ve biz ümmeti olaraq qaldıq bu dünyada. Elbette ki, er şeyniñ bu dünyada bir ömrü vardır. İnsanlarnıñ eñ mubaregi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o da bu dünyayı terk etip gitti. Ve dünyanıñ eñ zalım adamları da bu dünyayı terk etip ketti. Meselâ, faraonlar, nemrutlar, Gitlerler, Stalinler ve daa körecegimizden ğayrı. Er kes bu dünyayı bir vaqıt, vaqtı, saatı tolğanı vaqıt terk etip ketecektir. Ve er bir insan içün aslında onıñ ahır zamanı degenimiz soñki zaman. Artıq oldı, pitti. Ömrümiz pitken vaqıtqa ahır zaman dep aytıla. Elbette ki, er bir insannıñ ahır zamanı o vefat etkeni vaqıt, onıñ içün ahiret kelgendir. Elbette ki, büyük bir ahiret vardır, o da İsrafil aleyhisselâm boruğa, surğa üfürgeni vaqıt bütün dünya yernen bir olacaqtır. Ondan soñ bir vaqıt keçkenden soñ kene o boruğa, o surğa üfürgeni vaqıt er kes esap bermek içün yoq olğan yerlerinden, qabirlerinden gene turıp Allahnıñ ögünde esap berecektir. Ve aslında onı büyük qıyamet, yani büyük ahır zaman dep esaplasaq, er bir insannıñ kiçkene ahireti, yani ahiret degenimiz soñ, kiçkene soñu onıñ vefat etkeni vaqıtta kele. Çünki insan vefat etkeni vaqıt onıñ amel defteri qapatıla. Soy-sopı onı alel-acele, tezce qabrine barıp qoya. Cebinde bar olğan aqçaları, telefonları, malı-mülkü, maşina anahtarı, er şey soy-soplarına, qorantasına qala. Onnen beraber anda ketmey. Tek on, on beş, yigirmi metrelik bir beyaz Basma var, başqa bir şey yoq. Onıñ da cebi yoq. Ve yanına alıp keteceğin bir şeyiñ yoq. İnsan vefat etkeni vaqıtta Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl buyura? İnsannı, dey, qabrine üç şey ozğara. Eki danesi onı ozğarıp, yerine yerleştirip, işte, onı kömip, ondan soñ arqa qayta, evge qayta. Bir dane şiy de onnen beraber qala. O eki dane şiy onıñ, birincisi, Malı-mülkü ve soy-sopı ekincisi. Soy-sop iç bir vaqıt, yani ne vaqıt sevgen bir dostumız, sevgen bir soy-sopumız, anamız, babamız olsun vefat etse, biz onı öz başına kömemiz ve ondan soñ yanına yatmaymız. Kene evge qaytıp kelemiz. Ebet, ağlaymız, sızlaymız, yüregimiz ağlay, amma onnen beraber anda yatmaymız. Seni anda yalğız bıraqacaq degilim, demeymiz. Onı yalnız anda bıraqamız ve qaytamız. Malı-mülkü da, maşinası olsa, başqa şey olsa, onnen beraber qabirgecek bara ve arqa qaytıp kele. Üçüncisi ise, onnen beraber anda qalacaq, onıñ dostu olacaq amel defteridir. Elbette ki, dostu olacaq deyim, çünki bizler musulman olıp oğa işanamız ki, bizim amel defterlerimizge güzel, savaplı işler yazılğandır. Yoqsa, sen yaman olsañ, qızğanç olsañ, qıtmır olsañ, Er kesge küçüni köstergen olsañ, zalım olğan olsañ, qattı sözlü, küfürli olğan olsañ, ibadet yapmağan olsañ, Allahnıñ, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yolundan ketmegen olsañ, o vaqıt o amel defteri seniñ soñuñ olacaqtır. Amel defterinde er bir hatañ, er bir yañlışıñ, er şey yazılğandır. İnsanlar vazgeçecek, diyecek ki, o defter menimki degil, bu menimki degil, şu menimki degil degen dayın sözler sarf etecek, amma. Men bunı yapmadım, men anda barmadım, men öyle bir şey aytmadım degen dayın şeyler aytacaq insan, amma eli yaptım diyecek, ayağı bardım diyecek, tili ayttım diyecek, aşqazanı aşadım diyecek. Ya lehimize, yani bizim içün, ya da aleyhimizge, yani bizim qarşımızğa. Yo, men aram loqma aşamadım, aşağanım er şey elâl edi desek bile, aşqazanımız aytacaq, Elâl aşadıqmı, arammı aşadıq? Yo, bu eller, nasıl ki, televizorde de şaqalar var da, bu eller iç bir vaqıt qırslamadı, dep insan ayta, Tse ruki ne vorovali, dep buyura. Amma, ebet, lafını aytasıñ, amma o eller ahır zamanda şaatlıq yapacaq, o eller temizmi, kirlimi? O elleriñ laf etecek, ayaqlarıñ laf etecek. Qulağıñ laf etecek, burnuñ laf etecek, bütün azalarıñ laf etecek. Ya seniñ dostuñ olur onlar, onları Allah yolunda işletken olsañ, ya da seniñ duşmanıñ olacaq. Amma o vaqıt, elbette ki, qabaatlı qıdırmaq bizge fayda vermez. Bizler, elbette ki, diyecekmiz ki, bu mağa şeytan ayttı bunı, şeytan meni zorladı, şeytan elimden tuttı, ayağımdan tuttı, qulağımdan tuttı degendayın. Amma şeytan diyecek ki, men seni elinden tutıp, ayağından tutıp, tilinden tutıp, qulağından tutıp zorlamadım onı. Men saña tek qulağına fısıldattım, mına-mına bu şeylerni yap. Bu-bu yerlerge bar, mına bu şeylerge tiy, amma saylavnı sen özüñ yaptıñ. Allah Taalâ bizlerge aqıl, fikir bergendir. Bizlerge Quran-ı Kerim yibergendir. Bizlerge 124 biñ elçi, peyğamber, nasiatçı, doğru yol kösterici adamlar bizim aramızdan saylap, öyle adamlarnı bizlerge yollağandır. Ve ne içün? Adam, adam olaraq qalsın dep. Ayvanlaşmasın, bir otqa oşamasın, bir taşqa oşamasın. Ayvan bu dünyada ne yapar? Aşar, içer, oynar, yuqlar. Amma Allah Taalânıñ qoyğan qanunlarınıñ tışına çıqmaz. Bir köpek mışıq dayın ses çıqarmaz. Bir mışıq da sıçan dayın ses çıqarmaz. Allahnıñ qoyğan qanunlarınıñ tışına çıqmaz. Bir sığır süt berecek olsa, o iç bir vaqıt bir limonad ya da koka-kola bermez, suv bermez. Süt bermeye devam eter. Allah Taalânıñ qoyğan qanunlarına köre yaşamını devam eter. Allahnıñ qanunlarından çıqmaz. Amma ancaq insan, İnsanğa aqıl, fikir, bilgi berilgendir ve insanoğlu öz-özüni begenip başlar. Öz küçüne, öz taqatına, öz aqçasına, öz yaqınlarına, küçüne işanıp başlay. Amma faraonğa onıñ zenginlikleri, onıñ qırallığı yardım ettimi? Elbette ki, yardım etmedi. Nasıl ki, Qızıl deñizden keçeceği vaqıtta onı suv dalğası qapatqanı vaqıt o añladı ve dedi ki, men Musanıñ ve Harunnıñ Tañrısına, Allahına işandım, dedi ve secdeye kitti. Amma o secde artıq fayda bermez secde edi. Allah Taalâ daa evvel oğa vaqıt-saat bergen edi. O, onı kerekli dayın işletmedi. Berilgen vaqıtnı, berilgen fırsatnı, berilgen sağlıqnı, aqılnı kerekli olğanı kibi, yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ tavsiye etkeni kibi, Quran-ı Kerimde, Quran-ı Kerimniñ ayetlerinde yazılğanı kibi işletmedi. Onıñ içün Asr suresinde aytılğanı kibi, İnnel insane lefî husr, İnsan ziyandadır, zarardadır. Şübesiz ki, insan. Boş-boşuna iş yapar. Boş-boşuna iç bir fayda vermez, ziyanda, bankrot ya da nasıl desek işte, faydasız bir şey. Amma devamında nasıl dey? İnanğanlar, salih amel işlegenler, insanlarğa güzellikni, doğrulıqnı ve sabırnı tevsiye etkenler onıñ tışındadır. Demek ki, bütün insanlar ğayıp olmaycaq. Bütün insanlar husranda, ziyanda, zararda degildir. Onlarnıñ arasında Allahqa işanıp, güzel ameller, yahşı ameller yapqan, güzellikni, doğrulıqnı, aqnı tevsiye etken, nasiat etken ve sabırnı bir-birine tevsiye etken insanlar, onlar qurtulacaqtır. Ve bizler ki, bizler de, elbette ki, ümüt etemiz ki, bizim yaşayışımız, işte, iman etip, güzel amel işleyip ve insanlarğa, etrafımızğa doğrulıqnı ve sabırnı tevsiye etken qullardan inşallah Allah Taalâ bizlerni eyler. Amma, elbette ki, fitne, ahır zaman fitneleri çoq büyüktir ve şeytan ve nefsimiz soñ derece çalışa. Şu vaqıtta eñ çoq çalışqan şeytandır. Er birimizge vaqtı da tapıla, saatı da tapıla, er şey, küçü de tapıla. Bizler, elbette ki, boldurdım, bezdim, küçüm yoq, çarem yoq, yuqlamağa isteyim, aş aşamağa isteyim, aç oldım, raatlanmaq isteyim degen dayın sebepler çıqartıp, bazı vaqıtlar Öz işlerimizni ihmal etemiz. Amma şeytan öz işini ihmal etmey. Er daqqa, er saniye bizlerge neni tevsiye ete? Allahtın, Allahnıñ yolundan sapmaqnı, Onıñnen beraber qazanda qaynamaqnı, Onnen beraber ceennemde dost olmaqnı tevsiye ete. Ve maalesef bazılarımız bu yolnı saylay. Öz aqlınen, öz elinen, öz ayağınen o yolğa kire. Ve kimseni bu mevzuda qabaatlamağa kerek yoqtır. Allah Teala epimizge aqıl bergen, küç bergen, taqat bergen, bereket bergen ve bergen küçüne köre, aqılına köre, taqatına köre biz mesül olacaqmız. Allah Teala bizlerge köterip olamayacağımız yükni iç bir vaqıt yüklemez. Bir yük yüklegen olsa, demek ki, bizler onı köterebilecek bir vaziyettemiz. O küç bizlerde bardır. Yoqsa bu, Allahnıñ adaletsizligine bir alâmet olurdı, bu da iç olmayacaq bir şey. Allah adildir ve er kesge küçü yetecek qadar onı imtihan etmektedir. Amma, elbette ki, er bir insan o imtihannı keçecek, özünde o taqatnı tapmaq kerek. Er kesde o taqat, elbette ki, bardır. Elbette ki, ahır zamanda yaşağanımız içün, ahır zamanda da, elbette ki, imtihanlar er vaqıtından daa da ziyadeleşecek, yani imtihanlar daa da qıyınlaşacaq. Kimin doğru, kimin yañlış söz aytqanı. Nasıl dedik, insannıñ ağzından o laf çıqa, bu eller iç bir şey qırsızlamadı, iç bir şey çalmadı, amma sözde öylesin de, elleriñ, areketleriñ başqa şeyni köstere, ameliñde başqasıñ. Aytqan şeyni yapmağan insanda munafıqlıq alâmeti vardır. Bu mevzuda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde nasıl buyura, Bir musulman iç bir vaqıt yalan söylemez. Oña, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge bir vaqıt bir saabe kelip sora, soray, dey ki, bir müslüman bir şeylerden qorqa bilirmi? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, elbette ki, qorqa bilir. Meselâ, bazılarınıñ, işte, yüksek yerden qorqusı vardır, ne bileyim, yılandan, çıyandan, öyle şeylerden insan qorqa bilir, bazıları qorqmaz. Ve müslümannıñ da öyle bir tabiatı ola bilir, qorqa bilir. İnsan, dey, saran ola bilirmi? Elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey, saran da ola bilir, yani qızğanç ola bilir. Amma üçünci sualde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge aytıla, Peyğam, insan, müslüman kişi, Allahqa inanğan, Peyğamberge, Quranğa inanğan kişi yalan aytarmı? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asla, dey. Böyle bir tabiat müslümanda olmamaq kerek. Böyle bir tabiatlı insan, elbette ki, öz amellerini, yapqan, etken işlerini bir muzakereden keçirip, oylap baqıp, neler yapam, neler yapmayım dep bir terazige qoyğandan soñ, bir tertip-nizamğa qoymaq kerek öz ayatını. Yani, demek ki, özüne sorulacaq sualler bardır. Yani esapqa çekilmezden evel er birimiz özümizni, amellerimizni, yapqan-etken işlerimizni, aytqan sözlerimizni, epsini bir esap-kitaptan keçirmek mecburiyetindemiz. Bu bir müslümanğa yaraşqan bir tabiat. Yoqsa, şimdiki vaqıtta körgenimizde insanlar bülbül dayın yırlay. Şair dayın yaza bere. Amma yazğanlarında, aytqanlarında onı öz qalbinden, öz yüreginden, ruhundan onları yaşap aytamı, yoqsa yaşamayıp aytamı? O sözlerin tesirli olması içün insan evvelâ aytqan şeylerini özü yapmaq kerektir. Bunı, elbette ki, bizler İmam-ı Azam Ebu Hanifeniñ bir ayatından keçken bir vaqianen añlatayıq. İmam-ı Azam Ebu Hanife, elbette ki, bilesiñiz, büyük bir imam edi, zaten adından da belli, İmam-ı Azam, yani eñ büyük imam. Ve, elbette ki, öz devrinde büyük imamdan birisidir, er kes onıñ nasiatlarına, onıñ sözlerine, yapqan-etken areketlerine er kes Onı misal ala, onı bir örnek tayın qabul ete. Ve er kes özüniñ balasınıñ, evlâdınıñ oña oşaması, onıñ kibi güzel tabiatlı, onıñ kibi doğru sözlü olmasını istey. Ve bir ana-baba kelip de öz balasını o İmam Azamğa kelip, Ebu Hanifeye kelip, bizim balamız çoqça bal aşay. Bal aşağanı içün de bütün tişleri çürip ketiyatır. Siz imam olıp da bir-eki nasiat etseñiz, siziñ sözüñiz, elbette ki, büyük bir sözdür, sizni diñler, dep İmam Azamğa keleler ve İmam Azam bu rica qarşısına dey ki, maña bu balanı, işte, bir eki-üç aftadan soñ ketiriñiz, dey. Başqa bir şey demey. Ana-baba da şaşırıp qala, neden böyle bir şey ayttı, yani aman aytsa olacaq edi de, ne içün bizlerni evge yiberdi? Elbette ki, olar çoq sual sormayıp, evge qaytalar. Eki, eki-üç afta keçkenden soñ ana-baba öz balasını, öz evlâdını ketire ve İmam-ı Azam işte bir-eki sözünen, işte, balam, çoqça aşama, Aşasañ da qararınen aşa, tişleriñ çürip ketecek, sağlığıña zarar. İşte, büyük olğanıñ vaqıt böyle-böyle zararlı var, vardır, dep, oğa bir-eki nasiat ete ve o bala dey ki, oldı, men vazgeçtim. Ve vazgeçe çoqça bal aşamaqtan. Bu sefer de ana-baba gene bir şaşqınlıq içinde. Eki-üç afta evel bizge Qaytıñız evge, soñra ketiriñiz, endi nasiat etti. O, o vaqıtta, birinci kere kelgenimiz vaqıtta bizlerge nasiat etse olmaz ekenmi, degen sualnen. İmam-ı Azamnıñ yanına keleler, o da dey ki, Sizler, dey, o saba, eki-üç afta evel maña kelgeniñiz vaqıtta, sabadan men özüm bal aşağan edim, dey. Ağzımda bal qoqusı bar edi. Menim nasıl aqqım olur ki, özüm bal aşap da, bir insanğa sen bal aşamama, sen o balnı aşama degen bir nasiat etme aqqım ve tesiri de olmaycaq edi, dep, men üç aftadan berli o balnı ağzıma almadım. Ve onıñ içün menim, işte, sözlerimin bir qıymeti oldı, bir tesiri oldı. Yoqsam insan. Özüñ yapıp da, başqa insanlarğa bunı yapma, yapmañız degeni bir akt olacaq. Qırsızlıq yapmañız, qırsızlıq pek yaman iştir, dese, amma özü qırsızlıqqa devam etse, onıñ sözü sıfır olacaqtır. Ve insanlar bazıları onıñ ardında da külecektir, aytqanınen yapqanı bir degildir, dep. İnsan özü adaletten, aqtan, sabırdan bizge tevsiye etecek, amma özü sabırsız. Bir şeylerge sabretip olamay. Ve o insannıñ o sözü bizler içün ne qadar tesirli olacaq? Elbette ki, ahır zamanda insanoğlu, işte, epimiz bizler yaşağanımız içün Allah Teala, işte, bizlerge bir ömür berdi, vaqıt berdi, fırsat berdi, sağlıq berdi, sıhhat berdi, zenginlik berdi, para berdi, maşna berdi, evlât berdi, ev berdi ve diğer bereketli şeylerni berdi. Amma er bir şeyden, er bir kapikten evde östürgenimiz balalarımız olsun ve östürgenimiz bir bostan ya da pomidor olsun, epsinden esapqa çekilecekmiz. O balağa nasıl terbiye berdiñ? O balanı oquttıñmı, oqutmadıñmı? Nasıl bir ahlâq berdiñ? İslâm boyunca oquttıñmı onı? Quran elifbesini oquttıñmı oğa? Adam etmeye tırıştıñmı? Ya da azbarımızda ösken o pomidornıñ bostanını, oña yahşı baqtıñmı, gübrelediñmi, suladıñmı? Ondan çıqqan meyvanı Temizcesine, güzelcesine sattıñmı, yoqsa çürük olsa da bir çetçigini saqlap, aynecilik yapıp o bostannı, o qıyarnı, o pomidornı satıp da elâl olmağan bir para qazandıñmı? Yani er şeyimizde, er bir kapigimizden, yapqan, sarf etken er bir sözümizden esapqa çekilecekmiz. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge bir bedevi kele ve dey ki, Maña cennetke kirecegime vaad etecek bir söz ber, yani men cennetke kirip olacağım. Şunı, şunı, şunı yapsam, cennetke kireyim. Nasıl cennetke kirilir? Cennetniñ vizası, pasportı nasıldır? dep buyura. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, Maña eki dudaq arasında ve eki bacaq arasındaki şeyge diqqat etecegine, onı elâl yoldan, güzel yoldan qullanacağına, işletecegine söz ver, men de saña cennetke kireceğin sözni bereyim. Eki dudaq arasında olğan bu kemiksiz et parçası tilimiz. Ve eki bacaq arasında olğan erkek ya da qadın orğanlar. Bu ekisine bizler söz bergenimiz vaqıt, yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge, Allahqa, Quranğa söz bersek, men tilimni Allahnıñ maña izin bergeni qadar işletecem. O yolda işletecem. Ağzımdan tek güzel laflar, güzel nasiatlar, güzel sözler çıqacaqtır. Yalan çıqmaycaq, böten laf çıqmaycaq, öşek çıqmaycaq, çirkin laflar çıqmaycaq. Ve eki bacaq arasındaki şeyni men elâl yoldan, evlenip, nikâhlanıp, mehrini berip, onıñ urbalarına, eşyalarına, apayımın işte, baqıp, Elâl rızıq evge ketirip baqacam dese, Böyle bir sözni berip olsaq, Allah Taalâ da, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizge cennetke kirme yolunı aça, vizasını bere, pasportını bere. Elbette ki, bu yol qolay olsaydı, er kes cennetke kirecek edi. Ceennemin o zaman iç bir qıymeti ve bir faydası ya da kerekli olmaycaqtı, cennetke kirme o qadar qolay olsaydı. Bütün insan, bütün insanlıq, Allah degen, Peyğamber degen insan cennetke kirecektir. Amma ceennem de vardır. Cennet de haq, ceennem de haqtır. Soñ sözlerimiz ne edi? Elbette ki, Allah Teala cennetni de, ceennemi de yaratqandır ve oña köre cennet ehli de, ceennem ehli de olacaqtır. O mıtlaqa. Amma, elbette ki, er şey bizge bağlı, insannıñ özüne bağlı. İnsan özü içün Doğru yolnı saylaycaqmı, yoqsa egri yolnı saylaycaqmı? Nefiske, nefsine, nefishor olacaqmı, yoqsa Allahnıñ, Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellemniñ, Qurannıñ çizgen yolundan ketecekmi? Elbette ki, bunlarnıñ episi yazılğandır, çizilgendir ve niayetinde bizim özümizniñ qalbimiz de bizlerge yaman şeylerni aslında fısılday ve yüregimizge, insafımızğa Allah Teala bizlerni, yüregimizni, insafımıznı eşitmege ve bir an bile öz nefsimiznen bıraqmamaya bizlerge fırsat bersin. Nefsimiznen bir an bile qalmayıq, çünki nefisnen ve şeytannen bir an bile Yañğız qalmaq çoq hatalarğa netice olacaqtır. Allah Teala elbette ki epimizni musulman olaraq yaşap, musulman olaraq can bermekni, epimizge birlik, beraberlikni nasip etsin ve soñ nefesimizde buyuruñız, Eşhedü en lâ ilâhe illâllâhu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh dep şu fani dünyağa közlerimizni epimizge yummağa nasip etsin. Allahümme salli alâ seyyidina ve nebiyyina Muhammed.